Jotani Timuk Channel video night tonana jotna anglang sogo taklai bisio sini Pitra Moyel ni Tulsiram kamini luku sokdri borom genang Singhorai Jomaten lukuno bainawi taklai oro sini Jomate hadrok 432 kipi oro program khayo hani bagai sini Jomate hoda okra na angtini singnai Tini last pai thakni program o salachini hodani kormachari te hodani committee song sabha kengai khesdai sabha podkatalma kha boni bagai angsini Jomate hoda okra borom ganang sar Bipro Kumar Jomate ne khuktei chung srai srai ke tirini pandao silane puila cycle ngersa je borok ni belai belai ke hambai tini chini takhung media songbai je kok masamani ba sungjagmani bo Katalia jeng omahai bisi kongmang lai birengno bosor pura ha hodani kormachari tongmani no pairo selaiya je miyat pai tongha haya kheba je apod bipod tongha sararik obostai botrok no nai nai jeng u kormachari baba goria no palai nai rongno mas lai jata getini চতুর্থ অধিবেশন তিনি ফিলব্রিনি তাক সারি ni pandago last songke omahai bisi breng nunggu seng mutai kotor baba goriano taklai bisa ageni jaga parakatalo no ma tongro sinai ni panel buro salayoi narlai filaha khali taklai o baba goria mutai banai biya ganang parakatalo no tongsinai ingke Matai balna ingke hakasa kami tongmani bohoi theijagai haini hai ageni kangtia kamini Mongol Chandra no tongromani tabok kathar Pitra Moyalni muitlung kamigo angbo mungsi suina jagjalia muitlung kamigo matai balna ni pot malang jalha angkai biak kreini osai bobo pot kotorno Matai kotor baba goria ni se osai ba bo rai mango sogla ha ma bari ni osai bobo osai kotor ne boka Koilampur Moyal sogla ha te utini ha hodani working committee ba auditor borongke masamusur odbodon jal ha te borongno asuk bang slailia te tinjona age সাধারণ অডিটর তংমনি চিফ অডিটর সখা বা সদস্য তংমনি অ্যাসিস্ট্যান্ট এজিএস রগো সখা এ বহাইরকে সালাই লাইলে হাতা তেই বেশি গোबां সালাইয়া তাকলাই কে নসিনি খেরফাংনো নারগৈ তংলাই খ বিয়ারনি খেরফাংको ববসুক বিশিরো কাখাবনো কিছা লোকসনো সাই তাকলাই 5 বছর কাজা খালি ইনকে 6 বছর যাসিনাই খালি ইনকে তো সেজাক যাসিনাইনো botai asuk salai nangli ang to khanaw sar hapanu o kengai rowani bu koila makai pu hama bokbui de koilaya tak thangnai gobang ma bosoro no bo haitongo songtrang kamigo o 4 bosor khe sejago agero bu sejago 6 bosor khe bu sejago bo je upojukto tongsak je chuksak haisi baba gore no kuno koila khe masinai hai kogyata angka takho bukhok song niroktinni paithakni lastni program ang sengkha sini Jomate ha hodani okra borom ganang sar Bipro Kumar Jomate ni khuktei srai kha khanalai sini hodarok decision khale borok panel hasongbai taklai bobu sini baba goria ni bia ganang ni kherpangno borok nargoi rolai kho hani bagai sini Jomate ha hodani takhok bukhok sono jotono tini program no jotono sini ha hodani besarno sakhai ropijibani bagai ang kojau tei sini ha hoda okra borom ganang sarni khokte bisrai ke nirok khana laikana nirok nai tongmani bagai nirok tei se hambai tei se jotono khulumka tei sini hoda okra no ang khumja